Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube, apa kabar hari ini? Semoga sahabat YouTube semua masih dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan rezekinya dan selalu dalam lindungannya. Nah sahabat YouTube, di kesempatan kali ini kami ingin berbagi sedikit tips dan informasi tentang kesehatan dan kecantikan menggunakan bahan-bahan herbal. Nah, khusus di video kali ini kami ingin berbagi cara mengobati batuk dengan menggunakan bahan herbal, yaitu dengan buah belimbing wulu ya sahabat YouTube. Nah, bagaimana caranya? Simak terus video ini sampai habis. Namun untuk kalian yang belum bergabung di channel kami ini, alangkah baiknya jika kalian menekan tombol subscribe-nya dulu dan aktifkan tombol loncengnya hingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika channel kami ini mengupload video terbaru. Terima kasih untuk kalian yang sudah subscribe. Oke sahabat YouTube. Nah, untuk bahan yang pertama, sahabat YouTube cuma menyiapkan satu buah belimbing wulu yang sudah dicuci bersih menggunakan air ya sahabat YouTube. Nah, untuk bahan yang kedua, sahabat YouTube cuma persiapkan juga gula pasirnya. Dan untuk caranya sendiri, simak terus videonya ya sahabat YouTube. Nah, pertama kita haluskan dulu belimbing wulu ini ya sahabat YouTube. Contohnya seperti di video kali ini. Nah, bila sudah halus seperti ini, selanjutnya kita saring ya sahabat YouTube. Kita taruh ke dalam sebuah wadah yang baru menggunakan gelas. Nah, ini dia sahabat YouTube, sari dari buah belimbing tadi. Nah, selanjutnya cukup kita tambahkan 1 sendok teh saja gula pasir. Kemudian kita aduk hingga keduanya tercampur merata ya sahabat YouTube. Nah, setelah kira-kira keduanya tercampur, ramuan ini sudah siap kita konsumsi. Nah, minumlah ramuan ini setidaknya 2 kali dalam sehari ya sahabat YouTube untuk meredakan yang namanya batuk. Nah, di sini yang jadi catatan, sahabat YouTube jangan menambahkan apapun kecuali cuma gula pasir tadi ya sahabat YouTube, jangan ditambahkan air. Nah, bila sahabat YouTube melakukan rutin meminum ramuan ini, insya Allah yang namanya batuk akan segera mereda dan sembuh. Nah, sahabat YouTube bisa melakukannya sekarang juga ya sahabat. Bila kalian mengalami yang namanya batuk, entah itu batuk berdahak ataupun batuk kering. Nah, mungkin itu saja ya sahabat YouTube. Semoga adanya video pendek ini bisa memberikan manfaat untuk kita semua. Bila kalian ada kritik dan saran, bisa bertanggapan di kolom komentar di bawah. Dan sertakan juga like-nya. Kalian juga bisa membagikan video ini di medsos yang kalian punya
agar banyak orang lain tahu tentang cara mengobati batuk menggunakan buah belimbing wuluh. Nah, mungkin itu saja ya sahabat YouTube. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.